Hello, Zofi channel pan muak kik hi ngei. Kei ka min Vung Lian Mang, Daniel Vung Lian Mang hi ngei. Tu zingsang pukip tawh khatvei hun ngah kik hang inah, tu zinga kikup ding thu pen i minam min tawh kisai muhna tuamtuam hi in cinah, a beisa hun inah Kawlgam sunga Tuiphum sung ahi zong Khristian sungah zong i zahtak mahmah khat ahi Reverend Doctor Simon Pau Khan En inah, thugenna khatah Zomite inah tu laitak a i tuah buaina haksatna nam thum om hi cih tua a gen zang ei ing inah, tua sung pan inah, a khatna ah identity crisis, kua i hi hiam, i min bang hiam, kikoici lawh ding hiam cih tua buaina khat. A nihna ah leadership crisis ci inah, makai, kuan makai zaw ding, ahih kei leh kua hiam i makai taktak, kuan hong zui zaw ding hiam cih a leitung thu mahmah ah tua buaina khat nei hangin, tua ciangin ah a thumna ah, strategy crisis tua khat nei hangin ah, i kalsuan nop dan, koi lam kalsuan ding, Kawlgam diakdiak inah, Kawlgam hong buai ciangin ah tunai, galkap kumpi deihtaka tangdo pah ek ding maw, ahih kei leh koici dana kalsuan ding, galkap kumpi tawh kiho theihna ciang khat nei zel le hang zong hoih lo ding hiam ci a, galkapte direct a a do pah veva nuam khol lo zong pawlkhat a kiom dan hi inah, i strategy kibang lo. Tua hi mawk in tua teng mah tawh zong i pawlna teng a tuamtuam zong om kawikawi hi mai inah, hih crisis thum teng bulpi mah a na gen pen kei zong ka ngaihsutsut ciang inah, hi sa mahmah ing in. Tu zing inah zong pakip tawh hih vai ka kikup kik uh tak ciang inah, pakip inah i Zomi identity, i min vai tawh kisai, bang kici ding hiam, Chin kici ding maw, Zomi kici ding maw, Zo kici ding maw, Kuki kici ding maw ci ahi zong, ama muhna, ama gen nop dandan gensak ning, tua pan inah tel nop om le zong khatvei kidong kik leng hoih in ci. Pakip, nang hun hong pia ing ei. Aw, lungdam ei. Hih Zomi tawh kisai pen bel kei theih bang ciangciang hi leh, a buaina maw, Zomi identity ci, Chin ka hi kei uh ci khong pen bel hong kipat pen hih internet hong pian pana, Zonet khong maw, tua le Chinland Net khong ci hong pian pana hong kipan an ciamte kai ve maw. Tua inah, a pualam khong kitung ta, tuate a pualam a tung teng mah, Malaysia khong pan mah, tua pana US khong a tung teng pan mah hong pan hi tuaksa kai ve. Tua hanga tua hun lai hong lamdang sa peuhmah, hih peuhmah ka neu pan, ka pian ka suah pan zang ei het keng. Zomi le hi nge, Chin le hi nge, i lawmdangte le, Laimi le hi e, Chin le hi e. Aw, Khumi le hi e, Chin le hi e. Pleiwa lamte le, aw, Mindat lamte le ci lang le, Cho le hi uh nge, Chin le hi uh nge, ci lel inah. Tua pen bang peuhmah, buaipih hiam ci pen tel thei lo kai ve maw. Lawm Nang Lian Thang tawh zong i pawl, ka kipawl a, Zomi siamsin cu zong, lunglut taka na sem. Tua Chin စာပေနဲ့ ယဉ်ကျေးမှု zong lunglut taka na sem. Tua pen bangmah buai lo. Sia Hau Go zong bel amah i Zomi Baptist Convention a phuangpa maw, i lawmte tawh thudam a genpih inah Zomi pen, a huampi hi zaw hi ci a limtaka genpih inah, i lawmte zong na convince zo inah Zomi Baptist Convention ci a amah a phuangpi hi napi inah tua university ah zong maw, Chin စာပေနဲ့ ယဉ်ကျေးမှု Committee ah zong amah ဥက္ကဋ္ဌ mah zong sem vehveh maw, Chin Magazine khong zong amah editor khong sem vehveh ci bang. A Zomi le a Chin ci a thubuai labuai omsak ngei lo. Pu Vum Son hi zong maw, Pu Paul Paul hi zong tuate, Pu Vum Khua Hau te ahi zong maw, kuamah peuh tua pen buai ngei lo. Napi inah tu hun ciang a bang a buai hiam ci pen tel thei mahmah lo kai ve. Tua hanga i Zomi na promote nop leh baih mahmah hi. Hih ZBC om hi lo hiam? ZBC a pen Chin hi peuh leh, Chin i cih leh Zomi cih pen kilang taktak a, kum 50 val bang kizang khin ahi ciang kuamah peuh inah hih pen ngei na seh ta. I minam dangte in a, aw, Zomite cite pen bel Chinte hi ei, hong ci pah hi lel. Tua pen kipsak peuh le hang hi lel hi lo hiam? Tua kibuaibuai kul kei, kuamah le Laimi buai kei, kuamah le Khumi buai kei. Ei bang hang Zomi buai se hiam ci a tampi tak Zonet sungah tampi tak gel hi veng. A hang ka dot hang a limtak a hong pawl lo e. Hong pawl lo na. Kei muhdan pen bel tampi tak ngiatsa koih kai ve maw, Zonet sungah. Ina Zonet Pu Din Kha Mang in zong a, Pu Kim aw, na gelte ka sim kiki na hoih sa mahmah hi hong ci na, tuate hong suaksak kiki ve le ka ci hi ven. Ken dah tua Yahoo sungah lut thei nawn lo kai zia ka gelsa teng. Tun ka deih kik hang ngah nawn lo kai ve. Ina tua sungah bel ni khat nite buai luat ding hi ciangin ah kei gen lo na na om keng. A bek a gen ding kilawm khempeuh a na gen hi ci a kei tua battana tua a koih ngiat ka hi ve maw. Tuate a nung, ka nung theih ciangah bang hiam cih leh tua pen refugee yoga pan a kipan maw. Ina CRC ci om kim lai, ARC hong kipan a hang om ei ve maw, amau. Khalkha teng ina amau bel CRC pen mah bel bang pai si dan, amau a bek ci dan khat a koih nuam hi cianga. ACR hong pai, tuate Zomi organization, ZAM, Association of Malaysia ci hiam maw. Maw. Tua UN in tua le khan ai ve, tua cianga a Zomi zong identity khat hi ci, tua pan a Zomi identity pen na sitanga promote ngawp ai ve. Maw. Tuate kei ka Sizang teng zong India lam, tuate Malaysia lam a tung teng zong ko zong Sizang a tuam hi ung ci na gel kei na. Kei le Pu Vum Son kiangah hong, no zong hong kihel un a, tua zong hong hisak, ko peuhmah, tua peuhmah hong sawl kei un. Ko tua bang lungsim peuhmah nei ngei lo kai uh. Ina Zomi tawh na kipawl nop le kipawl, Chin tawh na kipawl nop le kipawl. Sizang minam hi kei, tua pen a tuam a dim kul kei ci a, a nial pawl kai ve. Ahi zong ko a ground a bang tat hiam thei lo ve. A zang a bel tua bel sawt naite ka dot dot cianga bang hiam ci leh bata pian dei hi le maw. Interview cianga Sizang pau dot bata pian dei. Zomite in zong bata pian dei maw. Tua hi ziau lel napi na tua pen tua tawh mansak lo ina, identity crisis khat hong piangsak na hi ve maw. Ina ground a tua i gam i lei a te cimawh mahmah lel hi ven. Zomi siamsin zong tua Chin sapi tawh, ne yin ci bu committee tawh kipel thei lo maw. Tua ko Chin kei hi kei ung na ci hanga, tua le ni khat ni te Chin te kilam ding maw. Tua te no, tua om lo ding maw, tua sungah pa lo ding maw, tua piang thei lo pi maw. Tua dan hi na, limtaka ka et cianga, ka lih lai cianga a tom ina hong gen deng maw, sau level tampi zong kigen thei ding hi ven, ahi zong a tom kim ina hong gen ding hi leng, hih pen bel hi i gam lei pana, leitang pan hong piang hi kei maw. Tedim khawng, Tonzang khawng pan hong piang hi kei, tua crisis pen hi Malaysia pan hong piang hi maw. Tua hi na, lettui a bau piang thei nawn lo hi cianga, hih Zomi le Chin ki-elna a vaihawm bang hong suak ina maw, nam nih a khen dinga hong kipan dawk hi bang ta ina, Sia Do Khup te i gen khawng bang ngai den ina maw, hoih sa vang vang hi maw. Ina kipel thei thei lo, Chin kipai thei lo ci thu maw. Tua hi na, hih identity pen bel i nei lo a piang thei lo maw. Ei zong Zomi kici thei, phamawh lo. Laimi kici thei, a ute in phamawh lo. Cho kici thei. A yang i buppi ah, khuampi ah identity khat pen i nei lo a poimawh hi ve maw. Ina tua identity pen bel a omsa hi lel, Chin State ci a omsa, thiangset a omsa hi cianga, tua pen lim cik bang hun a kikhel thei lo ding hi ve maw. I khel nop le thukhun sungah maw, Kawlgam thukhun sungah hi zong, Chin State thukhun sungah hi zong, hih state pen bel Zomi State kici hi ci a thukhun tawh i khel thei leh maw. Tua ciang bel kua cik bang hun a kikhel zo ngei lo ding hi ve. Hi a, hih pen identity politics mawk hi cianga, thoktak a i paisak leh ki-awk ding, mun khat pan ki-awk ding. Bang ci leh identity pen bel absolute truth om thei lo maw. Bang ci leh tun zong en ve, mah evolutionary process tawh Zo lam hong nek ta hi ve maw. Ei Zomi a deih teng, Zo hiam, Mizo hiam, Kuki hiam, i Zomi deuh teng maw. Mizo tawh kikup ciang a, Zo ci mai ni, Zo nakthak ci mai ni, bangmah phamawh kei. Tua Zomi khawng, Mizo khawng, Kuki khawng, Chin khawng tawh kibuai kei ni. Zo nakthak ci lel ni ci-in ah Zo pen hong dawk ta hi ve maw. Ina tua bang a flexible tak a om ding. Ina a kipsa Mizoram ci khat, a kipsa Chin State ci khat ve kikhel pakpak thei lo. Hi ciang Mizo pen om ding, Chin ci om ding, tua nuai a pen Zomi, tua Kuki ci bang, tua om thei, tua pen kituh lo ding. Bang ci leh, ni khat ni teh kikhel thei hi lel leh maw, a hun in hong pia leh maw. Bang ci leh absolute truth peuhmah, min tawh kisai absolute truth peuhmah om thei lo. Mizo zong man tuan kei e, Chin zong man tuan kei e, China zong man tuan kei e maw. Nippon zong man tuan kei e maw. Hih channel pen ka business pan a ka sponsor hi, ci se vial ni in ah, Infinite Dreamland LLC ci-in ah, business khat leitang tawh kisai, America ka na pat khat om in ah, tua tungtawn in ah hih channel kipan hi hang in ah, lungdam peuhmah ei. Tua America ci zong bang hia, America ci zong pawlkhat in tua Italian maw, khat i min hi ci. Pawlkhat in Red, tua Native American te i mual khat i min hi ci. Koi man zaw hiam thei khang mate. Tua Philippine bang a min uh, a gam min uh Philippine, Spanish kumpipa khat i min hi ziau le le ven. Ina, tua man e ci ci om lo pi maw. Ni khat ni te Philippine te hih pen bel ei min na hi kei ve aw ci a khen om le amau thu hi lo maw. Thailand zong ni khat ni a Siam kici ven, Siam pan a Thai a piang hi ven. Tua te zong Burma kici, tua te ni khat ni te Myanmar hong kici le le, ni kumpite ke le Burma zong kici kik le thei ka di maw. Kampuchea pan a Cambodia kici, Cambodia pan Kampuchea kici. Tua bang kithei lo hi ven maw. Amah bel mun khat kip lingleng thei lo maw. Tua dan hi a, absolute truth hi lo pi pen bel, hi bek man hi i ci le bel, tua mun khat a awk ding. Bang hang awk ding hiam ci le, tua identity politics nasia tak a, lunglut tak a, extreme tak a i pai ciang a, hi map tung a line no khat om pen bel, ground a pai le hang tua line pen om lo pi maw. Map tung hih lai teng hi e, Tedim myo ne, hih lai teng hi e, Tonzang myo ne, hih lai teng hi e, Lamka maw. Hi a om bek in a, ground a i pai ciang pang le om kei maw, dal le om kei maw. Tua pen en imagination a pangpi khat, dalpi khat um to in a maw. Great Wall pi khat um to in a, tua sungah teng ding in a maw. Tua sungah ei le ei pen bel a lian pen, kuamah tawh kisai lo, kuamah tawh kibang lo ci a, i kikha bikbek ciang a bang piang hiam ci leh, gu piang hi ve maw. Tua sa toxic maw. Ina tuili khat zong a lut le a pusuak om kul hi ve. Tuili khat a lut lam le pusuak lam om kei leh Red Sea bang bang pawl maw, tua toxic hi ta. Tua te, inn khat zong i khak bikbek le a hui teng bel gu suak hi ve maw. Fresh air om nawn lo. Ina fresh air lut nawn lo. Ina i bangzah ta i pil hang, intelligent bangzah ta buai rampi i ngah hang, tua identity bekbek ngaihsun hi ciang a, tua kho ding bekbek ngaihsun hi ciang a, khanteo na om thei nawn lo. Tua kan ngaihsun kha zo nawn lo maw. Tua pen ka ci den hi maw. Tua he. Tua na gen na. Tua khong mah a gen pen ka hi ve maw. In he, tua na cih Malaysia khawng pana zong bel, a Chin vai, a Chin deih vai le deih loh vai zong nakpi taka hong kizom to. Tua kin cin kei muhna lian banga bel, a tua pana kipan lian zong bel hi khol kei ina, a thu ina tua i ZBC mah gen zel ni ina. ZBC a kipai toto dena Sia Hau Go na gen dana 1953 kuma, bang bai zong Chin Baptist Association te, i Association Chin Hill Baptist te sunga teng association thum teng limtak na kipawl vet ni ina. Cia na gel to uh cianga Tedim tawh Falam tawh Hakha tawh. tua teng thum pana ZBC hong piang. In tua dan a kiom toto hi inah, a hiang hun khat tak cianga i Falam lamte hi zong, i Khalkha lamte hi zong, amau zong thu ngaihsun thei i ci hiam, mipil i ci hiam, naingai tama i ci hiam hong paw toto inah, kei zang ngeina ciangah Sia Hrang Tin Khumte khawng hun, tua ciangin ah nunung penah Doctor Chu Mawite khawng mah inah zong, a Z pana a Chin laih ding mah zong nakpi taka hanciam uh ci mai ni. In tua bel religious politics lah ahi pianpian, ethnic politics zong lah ahi pianpian. Hong hi inah a tua dana a them nih vei thum veng bawl uh inah 95 kum tak cianga kitelna hong om inah tua tungtawna a Tedim lamte inah panmun ngah lo tak cianga hong paikhia uh ci mai ni, tua teng tawh. Min khawng hong form kik uh inah ZBCM cih khawng piang. In a cian lai teng bel thukhual i ci hiam bang i ci hiam, na na om kenkan uh inah Chin mah tawh na pai toto, a ZBC mah tawh na pai toto inah a kum 5 kum 10 khit zawh tak cianga a CBC cia Chin cia na laih to. Cih khat hi inah a thu inah pawlkhatte na gen uh ciang ei a Tedim lamte mahmah zong extreme lua hi hang. Ei thu bekbek thu sa hang. Ei pen ZBC panin ah i paikhiat manin ah a kisum hi bania. A ci zong tampi tak i su dong hi in zong a man na ciang zong la om veve. A khat panin ah zong la i lawm lamte, i veng lamte zong amau zong a hun khat lai inah a pu a pate mau inah zong bangbang i zong inah a Zomi Baptist Convention nuai a kipawl i ciang tua mah tawh pai to ni na ci lel inah na om to lel leu zong hi lo ding hiam cin a phuai. Amau zong la tatuan lo ci mai ni. Ci kikal khat hong om inah a tua a biakna sunga hong buai tak cianga tua i effect pen hong om to ta inah nang bang bel RC, Roman Catholic pawlpi hi cinah Tuiphum pawlpi sunga buaina, Chin State sunga Tuiphum sunga buaina pen zong tamtel khol kei khan hi cin. In a tua ZBC hong buai hong kitap cianga honpi khat pen ZBCM cinah taikhia uh inah tua ciang pawlkhat zong lah amau pawl sung, amau association sung a buai ding deih lo uh ai cianga a na din khawl zong om. A gentehna inah Tedim Baptist Association te, TBA te bang ci dan na na din khawl. Tua ciang pawlkhat leuleu lah a bangbang i zong piang kei cinah ZBC i pawlpi mah cinah a na ciah kik, a na leh tai kik zong hun khat om. Ci dan hin a tua mahmah zong Kawlte pau le a tatpiatna hong kipatna khat hong suak. Tua ciang a naingai lam pan gen le hang kei muhna 1989, 90 kitel hun lai ZNC cih khat mah tua party hong piang inah Pu Thang Lian Pau te, Pu Cin Sian Thang te, tua hun lai inah a masa Pa Kap Pum Za Kap bang a president masa hi ngel in cin. In Bi Le Long Taih, Pa Thang Suan Thang te cih khawng a kipan i pupi masa honpi khat mah inah zong bangbang i zong inah Chin zong hi sam mah hang, ahi zong kisapna taktak, a min taktak pen Zomi hi mawk hi ciang inah Zomi cih hong kitheih nading inah tua hanciam ni cih amau party i hanciamna ci mai ni. Amau sawmna, amau tupna hi inah tua zong la khial uh teh va cih theih luat zong la om khol lo. Ahi zong a tua Zomi cih promote dinga nakpi tong hanciam uh tak cianga Kawlte pau le Malula Atdaw mata consequence zong honpi khat mang om veve. Dena na gen dana a tua identity pen politics a i zat tak cianga a Zomi kici nuam veve sung pana zong pawlkhat tenah pawlkhat pen uang sa lua, extreme sa lua ci khat zong om leuleu. Pawlkhat zong la a Chin zong la hi mah hang, Zomi zong la hi mah hang cia a sang thei zong la om in tua kikal zong buaina pen hong piang toto. In tua teng pen a foundation ci mai ni, a nuai a, a ground a a na om khinkhian hong dawk nai lo hi inah a tua teng hong play, hong play, hong play inah Malaysia khawng bang khawng le thu tuamtuam ci mai ni, UN khawng a zong siauhna tuamtuam le hamphatna tuamtuam khawng tak cianga ei mel thei teng, ei khuapi teng, ei naihuai teng, ei zong ei pau le ham kibatpih teng cih dana kideihsakna tuamtuam om tak cianga tua teng tawh promotion tuamtuam hong om ta ci mai ni maw, Malaysia dena na gen dat piana hong om in tua tak cianga no tua umbrella tua min tawh pai na hi uh leh ko tua ko zong umbrella khat min khat tuam khat tawh ko zong hih nung inah ko zong khansa khun ka ngah theih nang uh cih tua a kibuai toto in tua teng Kawlte pau le mi long ya li pin hong hi pian ci khat in a mu mai ing kei bang maw tu dinmun ah. Kei muh dan a bel hih ZBC pan i pusuah pen bel i Zomi kiatsukna, kiamsukna maw. Kipatna hi ci a mu kai ve. A ci leh Zomi ci pen bel kol mahmah, ZBC sung mah maw. Kol mahmah. Hi na, i Pu Vum Son zong tua mah promote ngei a. Tua Pu Vum Son zong promote ngei a maw. Tuate hi Sia Khup Za Go te, tuate i a lam pan ZNC tua nidang a, i Pu Go Gin te maw, tua mah promote ngei hi ciang a. Hi ZBC hong om ciang a bel, ZBC gam pen bel kol peuhmah hi ven, Chin State bek hi lo. Oh, Naga gam dong, tuate Asho Chin dong huam hi ven. Chin State ci ciang a tua i theih Chin State dynamic bek hi ven. Hi na Hrang Cin Khum ZBC General Secretary a sep lai na, Bu Kim Ngin pen bel mau na khat, Chin Pi ne a okta hi ve maw. Hi na, Bu Pa Ong, nang ngam sang in a kei gam lo lo hi ci ngam hi ven. Maw, nang i uk Chin State sang in a kei i uk Zomi Baptist Convention gam pen gol zaw hi a ci ngam hi ven. A tua laitak pen bel Zomi pen tua kammal pen ni bang a tang kim lai maw. A sang mahmah kim lai. Sia Hrang Cin Khum bang na len zong mah ki angtang mahmah hi ve. Tua ne Falam te mahmah Zomi Theological College ci a maw. Zomi taktak bang hong zakpih. Tuate Zomi zang ni, hi a lam pen bel Mizo hi ta hen, hi lam teng bel ei Zomi ci ni, a ci nuam pen bel Falam te om mai ve. Tua dan hi na hi Zomi nomenclature pen bel damdam damdam a mah popularity pen hong ngah dia kithawi hi ve. Tua ciang a i lawmte hong lau ta hi na, i hong holh ta maw. Hi na, nei a i ngah loh theihtheih nang hong bawl hi na. Tua emotional tampi tak hong pian ciang a kithuat et in a tua pan a kitak hi ve. Hi na hi a vekpi a umbrella khat pan a kik mau na thuat lo ding. Bang ci leh tua hun lai a nei a ngah lo hi a kite ngah thei lai. Maw, ama tam khat a man ding hi ve, hi lo pi. Hi na UN bang a, nidang a hi US ten na kem pem ciang hi na, Soviet Union zong maw, Chen zong na diksa het lo hi a, mah thuat ngei lo, UN pan a tai khe ngei het lo. Maw, tun damdam damdam na Chen le Russia te in UN a tawm thu hong nei i ta hi maw, US te sang zong a maw. Tua dan hi na, tua i pusuak pen bel a man lo khat hi. Bang ci leh, Sia Kam Khua Thang hi a, amah a protect pi ven, Zomi pen, ZBC tua maw. Hi na, tua khel ding hong ci kei vun. A cil pan na CBC kici leh ken Zomi ci ni hong ci hamtang kei ning. A cil pan na Zomi Baptist Convention tawh kithukim hi ciang a, Chin a khel ding pen kei hong kipan kei vun. A Chin zong a kan kua hi tuan keng a zong. Hi ZBC pen a om ngei sa in om lel ta hen ci na. Ama lai gel suk na khat veivei bang bel ZBC meeting sungah tua khel ding a, mai a khiat ciang a, ei Tedim kampau teng zong tam lo lo pi na, tua in zo veve ci ai ve. Hi na, tua a Zomi kammal in bel hat mahmah ta ai ve maw. Tua kim lai thuat ek hi ciang a, Khalkhate bang mah miu daw pen it lua hi ciang a, Topa kin ken hi ven maw. Ci mau na ma kha suak lo ding. En Zomi yoga kinei napi na, i yoga pen Topa lo na kinusia hi ve maw. Tua hi ciang a, no way, no way. Zomi tua mun khat peuh huam ding bel baih nawn lo. Tua pan a downgrade maw, kineu suak hi ve, Zomi ci pen maw. Tua pan a downgrade i suak. In, tua leh, tu dinmun panin ahih leh, hon khat zong lah, a Chin a kigawm kik ding i ci hiam, a Chin umbrella a lut kik ding pen, a let khan zo nawn lo, honpi khat om. A man zong a man kei zong ci mai ni, kiu rong tongtom om in cin. Tua mah banga a Zomi na thei ngiat lo zong, a Zomi a zang tawh, a zang lo tawh, honpi khat mah a kiom veve. Hi kei mawk in ah, den a i gen dan a Doctor Bawm Son te mah zong mau na na advance veve uh in ah. Kulala tampi tak a sim a mal a sak a khang mah tawh Kawlgam, India, Bangladesh na sai kak kawi kawi uh in tua tungtawn in ah, Zomi ahi zong, Mizo ahi zong, bang ahi zong, a common khat cih tawh a sawtsawt tak ciang Kawlpau le bong tho le hang, common khat zong khia le hang inah Zo pen hong suak ding cih khat hi inah. A thu inah tua Zo zong bel zaza bel kisang zo nai khol kei kha in cin, Kuki a zangten zong lah Kuki pen a kiat nading haksa sa mahmah veve ding ci mai ni, tawlpi khat mah zong a kici pai ding hi inah, impose cih zong lah om thei khol lo ding. Kawmkal ah a tun pen a kitel khial gawp ta ci mai ni inah, a mi a kimudah kei hi lo hang i zat nop dan le i pai nop dan pen hong kibang nawn het lo suak mawk ta inah, a Zopau nak, Zokam khat in a gen leng i uitui teng maw taw a kibuak suah ta, suak mawk ta hi cianga koici dan inah bangci kaihkhop theihna om ding hiam, a lala om hiam, a piang thei mah ding hiam? Tuna Falam Khalkha, a Falam bang bel zong tua zahpi inah extreme khol kei kha un cin, extreme khinkhian uh zong a Khalkha bang inah Zomi cih bang pen hong deihpih khol lo kha ding uh ci mai ni, tu ciangciang kei muhna a hiang kei muh lo zong om kha in cin. Tua hi mawk inah amau zong lah a na khempeuh ah a Chin, an mun khempeuh, na khempeuh ahi khempeuh ah Chin ci inah, a Chin a cih tak ciang zong a koi teng taktak huam hiam cih zong kithei tuan lo a hiang inah, a Kawlgam sungah Chin cih pen hua lulai ngah ma kipan a paito ahi cianga umbrella pi le a minpi khat bel gol mahmah in, a hiang a sunga diang taktak pen myone khat le nih zong hi mai thei tak. Ci khong hi kawikawi ci mai ni, khat le khat kimuanmawhna le kitelkhialhna i ci hiam bang i ci hiam om ngeingai kawikawi hi inah, a hoih penpen a bel min khat tawh, umbrella pi khat tawh kikawm khawm inah, u khat nau khat hi ang ci inah, hi kawi inah, thu khong gen khawm leng a hoih ding thu hi inah, ahi zong leitung hi mawk lai inah, i politics i cih, power i cih maw taw, interest i cih om ngeingai kawikawi hi mawk inah, biakna ten zong biakna i interest khat, power politics khat zong om, doctrine ahi zong bang ahi zong honpi khat mah om veve. A gam zong a lah a gam tuamtuam mah kihi, India lamten zong amau buaina khat om, Kawlgam lamah zong ei buaina, a minam ei minam sung teng ei buaina zong thu khat, a Kawl kumpi galkapte tawh zong lah thu khat hong om leuleu. Ci dan hi ngeingai kawikawi inah, a solution pen maw taw bang hi ding hiam? A tawm pen a solution pi khat i muh kei le zong, ahi a tension pi, ahi a temperature pi hi a so sang kei pan inah koici dan inah daisak thei ding hiam ci ahi zong, a solution nang muh dan khat. Kei muh dan a bel i hi identity pen bel mah nation building hi na maw, state building hi lo. Tua pen siang set ai thei ding kisam. Nation building ci a minam khat maw, kipumkhatna nga i zon ahi ve tua identity pen maw. Chin ci leng a vek a kipumkhat thei pai maw. Tuate a sangnak mun khat pan a, vantung mun khat, hih lai om teng kua teng Chin ne ham, khut lam vo ci leh a tam pen in lam ding ahi ve maw. Hih lai om teng Laimi kua teng hiam ci leh tawm ding ahi ve. Zomi kua teng tawm ding. Chin kua teng ne hiam ci leh a tam pen in the vast majority khut lam ding ahi ve. Tua hi na, tua pen nation building sungah om hi ta hi na. Tua bel i nasia taka i bang ci la emphasize lot le bel kilemna om thei lo ding ahi ve maw. Germany ah zong tua bang maw, Bavarian te le Saxony te zong Deutsch hi kei uh, Deutschland hi kei uh, German zong hi kei uh a ci om ven. Ina, tua pen bel Congress bang ina vek a state building tawh maw, state building ah gam lam German mi khempeuh gam khat a huang ina maw, gal hiam tawh zong, tua te diplomacy tawh maw, thudam tawh zong zol ina, gampi khat a suak khit ciang a bel Deutschland maw, Deutschland ci a, a vek in Deutsch ci a kin a thei ta ina, a zong a pualam pan internationally a Germany maw, German ci ven sang veve. Tua sungah kei German hi keng, Deutsch hi keng ci a kisansan om hiang bang, kisan zo dawh le Bavaria te maw, a diang te maw, Saxony te pawlkhat zong om kha ding. Tua te Thailand zong tua bang mah, tu zong khat vei kigen ngei hiam maw. Tua khat gen ngei mah. Lana te mah, Thai ci pen dei mah mah lo, a piang thei nawn lo ve. Oh, ina tua state building sungah, state building in a zo zaw hi ve maw. Ina nation building in zo lo, state building kho po le, state building ci ciang a kumpi tawh, institution tawh, tua tawh, nene mei tawh, limtaka kikhen ina, officially a min ding bang hiam ci pen kivawh pah ina, thukhun tawh bang tawh kikipsah pah ina, tua pen a kip ahi ve maw. In ei dinmun a pen tua dinmun zong tungpak khol lo kha mai ding hi ngeingai ciang a. Tua kikal teng panel kibuai toto ding, kinawk toto ding. State building bel, ei a bel Chin tawh pen a man hi e. Chin State hi ta in ah. Tua pen kilai pakpak thei nawn lo ding. Tua leh Mizoram ci zong pen bel, ko Mizo hi kei ung a ci zong Marate zong om hi ven ni lang a maw. Mizo na hi kei ung, Chin na hi kei ung a ci, ko pen independent hi ung a ci zong om hi ven, Mara sung ah maw. Tua Lai a cite zong tua Mizo ka hi kei ung ci nuam kha ding hi ven. A zang pial thei nawn lo e maw. A kam zong mau zang zang hi pah, a la zong zang hi pah. Amau i pawi kam zong thei nawn lo pi uh maw. Paite teng in zong Paite kam thei nawn lo. Tua hi ciangin identity pen bel hat semsem a Mizo ci identity pen maw. Tua hi na state build ding tawh a pai ciangin tua pen a veng hi ta. No more argument maw. A awng awng om ta zong tua mah pai sawh ding hi ve. Hun khat ni teh, tua a Kawlpi khat maw, Zomi gampi khat i cih bang dan in ah, gampi khat, paupi khat, nampi khat i suah nop leh, tua hun ciangin ah khatvei mah debate hong pai kik leuleu kha de maw. Chin hiam, Mizo hiam, Zo hiam, Kuki hiam ci khat hong pai kik leuleu ding a, tua ciang bel Zo khong in Zo zaw ding hiam, Chin in Zo zaw ding hiam khat, ei kei leh combination khat hong hi diam, thei khang mate, tua pen kum tampi kingak lai ding ci ni. Process pi maw. Hi mai, lungdam peuhmah ei, zak nop ei, Pa Kip. In, hun nong piak nakpi tak lungdam in ah, Topa in ah na ngaihsutna, na theihna, i minamte a dingin ah na deihsaknate thupha hong pia semsem in ah, hong zang to semsem lai ta hen o. Ok, lungdam ei.